God is good. God is good. Amen. Hallelujah. What a beautiful day. Yeah, here have a noise. So you fafilo ya tu la sunga la apostolo. Yeah, por sunga for my Joshua Avia, my first lady. Yeah, por my tour for your father say to low flying out with a trophy. Yeah, faf tele la sunga. Yeah, more have a noa. It was just a general conversation. So se time me love out to sawayo to fia voice sounding. Yeah, I know for my sunga la apostolo. Yeah, na yoya na vaviano iyo. Yeah, I aluma keke kule mola wala. Anyway, yeah, fafe lo ya tule la sunga male faltua au fainga dwenga pa ia le tua. Yeah, wa tofi tofia awale to tuai au tafo le pulela ale to tama sei tulo. Fafe lo ya tu ya te to moto faltua mai se no falo. Hallelujah. Fafe lo ya tu pa ia la silasio le kalesia. Traina tiakono ya tuasi sina faftai le tau talo le fo wa tau mai le vana ti o lo fa peona maulawa ya de rango le vana fo wa folau ya ono le tau tapu inga tuasi sina ma lo lava le folau ila ima le ngata ile ale lautelo le kale sia se yo ai se fa to asoi fo mai fa talo fatu ya te tau le swafa manu malo Yesu. Hallelujah. Ele nei foi tai au na wa pa watu langa tonu o matou wainga ya ai anga mai le ala fe mai ale nga le li foi pesa u faftai langa au fe lo wa ile nei complex ile nei no fuanga ile ise si o tele fe lo ya yo te faftai ya. Hallelujah. No faftai le ye kutur ka paka le faingo fia le tonga ruenga langa ya e o mai wala toilole le wingo le meta o paka fale le e fo ye o mai e pule ala to fa fitai le to on sai fa fitai le tua o lo tai le to ngaruenga le nga tai le i la to sa fata lofa la selima na pa ya ilo ao lo e famanuia ya la to amen ya o la to sai le mkuka ya famanuia le tua yo ao male loto na fatino inaile au nanga wa utoi faftai ate o tau leanga o le anginga ilunga le taimi o matou te feiloa ia ilo matou wainga ese le manai o le aso afi fua i o le tau ngā luenga fua i o le tau walofa i le tua ia fua i o le tau anaina o le taitainga i tutono o le tau ngā luenga ia le li amene ele ngata i lea o te faftai e usuina vi inga o le tua worship team we taina me faili it's not easy faftai ate o tau ono le loto au nai i vi inga o le tua. Hallelujah. Au walula na nafi tu watu le matou a inga no te le fale ia ai fai maile leo ia te aus alo e fai na o sau share fai sau ona o le forma ile naite tu ai luma o le apostolo o fa fenga inga le motu le pa wa lo ele fa wina au fa fa fe au fa wina au fa launga i tono le tala le keriso ele nganga paia ia male fa spepa na mai ele na fa wina au la le o tu ai o toluma langa fa nga ina le apostolo fa nga ina fo ile fa fa nga ina fo ile perfetta ai fa mai na o le fa tu ai le tua fa so ina le aso ngatang langa talanga ia le tua na fai ya tatole mai a o le fa tua e le fanolo na soifua amene you know walu le nofo o lo vili ya tulo le tina ya o lo ingoa o ne mia mo le tosi la fia fai ngoina o le mato wainga mo lo pe fana ya fai manifo ya o tele ilo inga ye winga o mea ai ya o tupu ai le fa sanga me le mato ainga sa fai malato ni foturi manu le tangata le tu atu talo sia le te tupu ngala ngona ai sea
leanga o winga fai pe ona o whamatala I le pōlea. A le o nae le, alu I mea le ainga. Aleluia. To iei winga mata ngā, whati ngā I tangata. Aina o whawhetai le atua to cut the story short, o le na ia lawe aina le ola, na o ina o taria le whaoratanga, na o sau wai o tō turi mo tangi, o fio te lafi. O le ngā luenga sa ngalue mai ai pe on tō sir fia o le maola, tai tainga la apostolo ia kuki alo ali, ia o te nofo le kalesia e tō te le atu, ia o nofo le o fio te lafi. A whai mai le upu o oe lea I to tonu I. To e pau ale o le avanoa a ua whawha e lea, o na usu o le pese. Ia whai mai loma le tala le whai launga, to e pau ale o le usunga o le pese. A o oe le na. Au ane I alfua le avanoa. O fiu te lafi. Langa na mua lau tō lua ma lau whanau. Oi, sorry, kere 5. Sorry, Mom. Ai mato mai. Fai le tō lua ma le whanau. Tō ono. Ona o halu le iluma. E kale sia. Tele o wala au. A le tō se furu e. Inai. Tō tele. Tau whaturi e. A le aso le. Ngā ua. O sa vali ala ia le. Tō turi le iluma. Fai le te talo le whao. Tanga whai mai tala le whai whiau. Wai laki. Langa iai mea lai fō tua I mai lau soifua. Whai mai whai whiau, alai whaatakali le case. Wa amatanga le wa tausanga ma le afa, lai whaatari le case. Pe ola pe oti. Aleluia. Ya, no walu lea te tu ilunga o sa vali mo tangi ai. Whai mai le tua. Oi, titiro I fo ilo tangata. No titiro lea. E alu I fafo le ofu. Aina auli e le tōrua le ofu, manaia. Whai mai lea o, ese le lea o lo tangata. Aru la ia ua whama maina oe. Mai le taimile nai o, mai le taimile nai o te tuai o tōluma. O te leo te whaasanga I le lalangi. Langa whai mai le upu, la ua oe, o le ala e lua ona I tū. Pule oe po le alu I le lalolangi pe te alu I le ola e whaavavau. Ya, ona o, whawhitai pastor. Lau tau tinonga I le nei tau lau sunga la apostolo. Whawhitai tele mo whau unga le upuan po. I le te aluno. Maningi lo I mata I le whale mo whawhitai le tua mo toi mata I lau video. Wa tari au tau sanga. Sawa au kau la unga to wainga ranga la fo I lako kuspaia. Pau ale me whai olo ngalue mai le loto mau alalo. Amene. Ale na mori mawina wa whao la inga lo ainga. O whātu I le atua, ioe tama wa umalo ainga ma tau te au au na ia te oi. Aleluia. Ai whai mai e toa tasi, ai pāki ele langi. Me toa tasi e pāki ele langi. Alemele, rongo winga wa fiu le langi pāki. Ilu vai minga, wale toa tasi wa ova ma toa sfuru. Amene. Aftai lau sunga la apostolo. Langa, e le taimi e duaitu la le launga e. Ia na wale wale o tangata a o taimi o le atua. E le tau whaia se launga mana wale a nganga o mailoa. Aleluia. Le nei la tai ao lo e whatetali sau tau tinonga. Pea na o whai atu. Na walu le whale. Fifsa iri mai al kene se tau le whaadinga. E launga ina le whawhengainga. E lei se tusi o le nei tusi to e tote rei whafonga. Ia no nofo alea ma taratara noa. Awhai mai le nganga o le atua. Le avanoa. Amene, le avanoa. Se me ke fefe, ifu ke fefe o fa fefe oi. Amene. Ale mene le yen foi mai le nga la ngau tele fefe tino. Ah. Ai fa fefe o tino ngo fetu I love you now. Ai o sau ale. Fo no fo fai tau de tusi afa mai ya lula ile. Su tu spaya. O fa tolu no su mai lo salam mo le. Aleluia. Ai pe o na o se tau tinonga tau watu ya te o tau. Ioe, wa uman tau o le apostolo, uman tau o le faifeau, o le awao, tau o le tiakono, ya e whemai le upo le tua,
o le taitai e le anganga, ma le whatuatua i le tua, o ia lea e taunu i leo lai whava. Amene, la whai le tātou talo, le tua, tui o luma, ai mai se luma le kalesia, au sauni e whasoa i laua whiong paia, ia oea le taitai au, oea le whai a onga siri, se i e whetalai o la tuwanganga, ai whauina le mea whaingaluenga i loa ao. Le tua le whaafonga ma le whalongo au tangata. I ala mai ei lau whauunga le nei tau. E ala i lau upu, le tua e whatauwaa. Se valea ma le whatauwaa o le awauna le tua. Ia whailea ma ave au o lau tala le lei le nei tau. A matai oe whai oe, o le viinga fo iatu oe. I le suafo Yesu. Amene. Praise the Lord. Ia sua rei o lau tusi salamo se lau toruiva. Hallelujah. Hallelujah. Ja, fa umatu le introduction foi le ia moni o awolo tinao le titongo ia mama nono lon tama ia ao lo tama yo sala valu sale longa palauli fe lava le nu ia fa penal so ifuanga amen ia ao ye foi initials so mato nu man na yo mato ainga mafuta mai fa manu ya tu le tua ya to te ile iuru fale fua tatou ele iuru fale fua malu le tua le nei tu la le aso haleluya te le tusi amen sila ya istaimi ya na foi taule ya e fetala ya tu le nganga o le ri ana ona o fa ta atu ma o tala no atu tu se mena fari mai le tua na o tala no le sunga la apostolo au lo fai tete ia o te tui tua le pulela langai o me patino le tautama ai afa tanga ina o mana fa manu yanga ona o tu le tua le pulela langai le so ona solia langa le la o ai le tua fangai nganga o ilato uma u fale lo na malo ele ngata ina u fale nei a o le malo le tua amene langa na e ulu mai ona e tufi tau fa o le malo le tua amene a fai tau ye le fai tau ngala fiong pai le tua o tatou wa fai lo mai le nganga fai mai le ye wa osu wa esu mai ia tau wa e sila fia lavau o e lava wa e sila fia lo unofo ilalo malo utulai ilunga wa e sila fia mamau mai o mana tunatunga wa e su e lo savali malo utaoto wa e masani lava ma wala uma amene o le ala le na le ona fai de tautinonga ile amtang le anga ni no fai tau le salamo le pe o lai tala no mai tavita ile tua o le tangata ua masani ile tua ile loloto o winga o le tua ile la maftanga amen o lai tala no tavita ile tua o le sili ese haleluya o le tua e matautia e ilola e tavita le tua le fasanga yai e loloto lona lofa o le upu le pe na tapena ia ule nei taiao mai ale taimina tua le sauninga se yo mai nei le vave ao mai o le sue ona e loloto oh my gosh hallelujah aisea o di liu atoa le tua lo soifua mai tonu I fafo pe o lai tala noa mai o lo tangata ngai tonu e tatau ona I fafo hallelujah leanga mafai ona e fealua I le matanga o fio fafo ai ato tonu lenga ye le taimi ai hallelujah po le lava le taimi ai talo sia o se taimi o le atua amene le lana no fo le mo fa pe o fa fetai tala no mai tala mai po le ase me o te ave lenga o le kalesia o lo fafanga I mea ano amene te ofo apa yesu sio nge kalesia
o la e tau mafa i le susu. Aleluia. Aisea, langa le tau tama o le whai aonga wa umana whai whang susu. O lo ia whawhanga le tangata ua fia i le talo. Yum. Aleluia. E leo toi tau mawhala seisi o sa whai mai e belongs in this fellowship. I le susu. Leanga e whainga tainga tutupu au nifo whalangi. Amene. Mai te alo luae ma e mole. Nga e se sele le me te afe ke ai. Nga sau lole wape ya kau malu. Aleluia. Lenga o le upo le atua. Na te teu i tātou pe ona tala noi o le Ioannes fulima. Amene. Le lewe mai tā vita. Oh, le li e. Su e mai au. Mom. Una fore whape. Oh. Le atua. Su e mai ne mia. Put yourself in the context of that verse. Tu iai lo tangata. Wha leo le atua. Su e mai tau lo ingoa. Na e wha e si la fia la vau. Pe ialo le tala Yesu voi lele. Koso aku le fofinga a whai mai. Nga mako maua. Nga mako va aia o lai kumuli lua. Mai nga mako va ai. Ia eng fofu. Amene. Aleluia. Kele yo kala i latou whaliliwina la fiong pa ia le tua. La fo ti sau noanga tu tama. Ile mena tusi e Yesu ilunga ele. Ala toso atu. O la esu e. Po fele lo loto le tangata whamasino. Aleluia. Ya. Fea ele vaenga de. Mai na uma lo lau sau noanga. E tongi se maa pe alea nga sala. Tai tasiro le mau malato whana. Langa ngau mai makamaiki. Langa fo yo le me whai le matua. E muri ai le whanau. Ianga. La le siro makua makoso. Sau. Kua il whaola. Ki kilo mai ia ke ola. Kama oe. Sau. Aleluia. Kanga akur ko inga ia koso. Mai lo makua. Saui. Ke whai mai o. O lo ko rua oe. Aleluia. Ai, ea o mai ia tiao. Mai ne mia. Aleluia. Aua te wa ai wha ane nefu i le tua. Leanga o le whai mai e su e oi. A ora inga whaile. Le wha aka le tua. Ia o afo i wha aka i ke la koe. Ki kilo mai i alvaenga le wa e o le airport o la kia duakuma. Ka pisi o a uma mea uma. Koe whaafo i mai oe a whaafo. Siri atu. Le wha ata le atua le whai mai ei tāwita. Se isu e su e mai au. Hallelujah. Whai mai, su e mai lo i lau savali. Ma lau ta oto. Hallelujah. E whala ni me le umil tato launga pe le foto ata pe a. Tau ia mal matona i wha. Hallelujah. Ai ona ori le loto langa o tele i fia. Fai ese wha malosi na fia fai sa o shea. Ai whai mai leanga ngapai o lo wanoa. Hallelujah. You don't have to prove yourself. Just tell what the Spirit of the Lord would say. Amen. Hallelujah. Whai mai awe tau se mena avatu e leanganga. Okay, thank you. Hallelujah. Leanga le fina ngalo le tua. Lea whato a umatula utua fine. Sa tātou su e ina i le tino. Sua, ilunga sua, ilalo sua, mai le kusia lea. Aleluia. Eo ia, tau atu afi o tanga atu le tusi wharupenga. Tanga atu i api o le mātou. A inga susu e ifo. E wha aiu fo i lau tamawa. Jesus. Amene. A o meo le langi. E su e a oia. Amene. Langa le fo i le ngafo Yesu, le ngafo. Every genealogy is in the Bible. Ai lai fai mai le tu e mai tāwita su e mai a. Aleluia. Ole se manatu peye na amata ia no ata lea. Fai mai ole ale lo loto lo i lo le tua. Fai mai ia ta. Ia no fole mo fa pe fa mangalo mai ia. Wa ia o le tangata. Ele lea male. Aleluia. Ale langa o tāwita.
Na malama le iai le atua. Langa wa aia kwa le langa fongofo i oi. I le pāma moe o le tangata fia tausi lona ainga. Alu fo i whai le tausinga longa ainga. E le whatana whaia. O le mena na laina alu le liona. Ai alu tā vita turi liona. Nei tei wa misia mea tōtino ale ainga. Amen. Tei wa misia. Te wa saul te apolo avatula ua tali. Avatula ua fafine. A whai tā vita. Le ai o le mena empatino i te tono olo. Mea lo tamaa. He knows belongs to his father. Nganga duaku apo la rifia. Vevela fo yo le dionga ye. Ngala kwa ka vika. Au mai. Saule ulosa. O le tangata sa tausi mea. Alona matua. Amen. Peila o ilen tilo ya ile atua. Ngofo ma. Wa ai fe kule langi. Pa fai kau salambo pa fai isa kuspa ia la ngalo fare. Nofo ata tilo atu. Amen. Ai fe tu le langi. Mai o ia volo le mama o. Ta oto atu vai mai ole matango fiole. Pe ai fai taua mai le salamo mo. E tau le salamo se lau limas fulu. O mo onga o tā vita. Ona o le atua. Lona fasino manga. Amene. Ona o. Fai mai le. O se point mo no ata ya o mo mafo fa. Blanga o fia tele pese. O isi fa o matur fasi vai nga lena. Lenga o le urua ia lofo ma le atua. Ai. Se kua ia kufa ko fe a o sole wa kumu a kong fo. Tai mina a mata i le urua ia lofa. Ai ko oi kua le vala aua wa saula ko luma. Kua ia kufa ka kalo wa saula to luma. Amen. Ai peina o fa yatu i le atua. O lo wata lea. Le le lata matua inga. O lo wata lea o le atu i to tonu o lo loto. Aleluia, po lo wanganga lea. E le pale lo ulu. Nei tei ua le lea. E le ulaina. Nei tei ua laina. Ai le leitu tono o lo uloto. E tala no a maiha. I tei mi uma. A halu. Ka ngaku su e mai lo uloko kalangoa ki ai. Aleluia. Tau te o atu iai. Ale pointu mo mbua na whalmanuia i ale atua i atia. O tāvita. O le tangata i eilan tale ni pese. Amene. O mea ia o laifa me mitavi. Sue e mai. Sue e mai lau kale ni pese. Po le ale mea o iei lau kale ni pese. Amene. O le mele afa yo isi isi tale ni pese. Ai leo whao ngā. This is your time. Amene. Aisia. Leanga. Fai mai le tala Samuelu. I le tusia Samuelu na flai iei le tala tāvita na fai. Le Samuelu mai. O le toe upu nei a tāvita na fai ane. Le atari i o Iese. Ua fai ane le tangata ua fai aina. O le ua fai wina i le atua i le o Iakopo. O le fai pese. Ma lio Israelu. Ma nei ala fai upu na so i fai. Le lua Samuelu ngamtau peru. Fai mai lola ia lea. O lana fionga fo'i, sai lo'u laulau faiva. Amene. Mai o lana fionga fo'i, sai lo'u laulau faiva. Amene. Mea lea au sau lunga i le fai menmatu ai ngai se lo'u leo tele. Aisea, wa umatai mia sa tua le karaoke, foi le laulangi. Aleluia, le nofo mai i le se wari sa mako. Amene. E se ilonga e kolu fa lima fangu whakoanga vaile iei. Po aso se koi ngā pese kongi e laulangi. E loa u maupu. Amene. Halwai taimi lene. Leo tue mai maua ilo taimi. Ua fia o te pese mo leri. Me volele nā tafe. Tas te pese Fe alua i le taavale pese. Ai pei o laifai mai o le upu. Ei le ngutu o le tangata tale ni pese. Me foi le a o iei se pe pese ilungo le nei platform. Ia le upo le atua ia te oto. Langa te tu wai tele o advertising oi. Ele advertising lo beautiful. Hallelujah. Ele o advertising lo vocals. No. You are standing under the authority of God because the word of God is in your mouth. Ele ngata lai lo ngutu a o lai lo roto. E tele fiu ai sau ia o ngā pese. E tele komumu al fai pese. Aleluia. Leanga o le upua le atua.
na te teu le tali ni pese le tangata. Ale o su ale ai asta ina foi mai. O le tama foi le na pese. Fa alwe se le nganga le anga sa ya saulo. Amen. Su e mai le. Se ka inga le pese o so le mai ai ko sa o saulo ai. Sa ka vi ka ye le pese ke mu ai leo. O nganga le anga ia sa ai. Amen. Ai sea. Ine i whairo le maa ngai o lang kaka. Ai ngofo i pe kalangi o sauro. Lang fo i langa kuri e sauro. Aleluia. Langa i rekai me su e hi le atua. Po le alava la le turi loa e sauro e whasioti le tama. Ai sa wa ngofo i kalangi o sauro. Ile a. Fai mai le atua e alu nofo i o. Langa tangata ua whauina. Taimida o lai. Po a la fi tama fai ngatao le soifuanga. O mai nofo i talane o le tau tai. A whai o iai se tai fellowship people connect group a ngofo i kalange. Aleluia. Langa o tangata uma na tofi mai le langi. O tangata ua whai tai e tofi mai le langi. O ngofo ale mo vape o. Langa i fo ke me le isu ato o tangata. Ai e whapeane o ke leo au si tangata mi o tonu. Be careful what you say. Langa wa yate oile li o i o le ami o tonu. If Christ in you, you be called a righteous person. Hallelujah. Langa ele se meta alole. Le suafo Yesu. No, be careful. Langa ole upu le ale tua fa mai na sau ele utino ina ia au mai le ola o le ola tatou te ola atiri ai. Me foi len fa mai ai. E alu ngofo yo kalangor kaole. Ole tupu. Se pio dai le relationship le. Po le alava le iko sauru. Ai nga oso le mai sauru velo lor kama ya la ko. La sa turi lo sauru le. Fasioti ya tavita aisia. Leanga o le fa unga o tavita na ia fasi aile tos fuafele pepesi ilo makuola e kalesia. Mai na fasi sauru ko se lau. Ai fasi ka vika fuafe. Lenga jealous aile loto jealousy is always everywhere where the words of God goes. So se mea lava iai le upu le atua, e iai ma le loto le lei. Aisea, langa lai whero rua i ngau tu whaitau, mei whero rua i whasangsanga mai. Te ti apolo lale. Pe ana utau whaata tu ina watu i o sua, e present le case o sa iuta, ala fo i ku ki apolo a whamaia. E mei ku mai sa kangi le ku kamakau. A wa te i le vai atu, la e tu mai ai mai Yesu. Le alo le tua. Aleluia. Fai mai lo mare. Satani. Ele o ngal mek kuai. Aleluia. Alu o umana. Mele fai mai ele si to tele fai launga ua lele ki Apollo. Oh, what a worst statement I ever heard. Le ko lele wa umanga ese le langi apa au keu fa le mo kanga mo oi. Apa au ia sa no foi le maunga le langi. Sa ia le maunga sa ia na no fo anga. Felo lua ia ma tau o le langi. Aleluia. Amen. Mai sau pati mo le ri. Aleluia. Sina manatu lona lua. Mai o tavita. O le tangata fia vivi i le li. Tangata fai vi inga. E le fai le vi inga. Aleluia. Usu le pese. Aleluia. Le ai koe ki ake le ngor kumalo langa vi inga. Le tau watu le mea. Ai ala na ufai atu o le tangata fai vi inga. Langa o le na fai. Na fai oi le amatanga i le salamo e tolu e ngai. Mai loa nganga wha manu atu i le li. Na tala no ai ta vita i lona nganga e wha manu i le atua. Ale na mai e lau fai pese. Leanga a tala no alo ta vita i lona nganga. E loe ta vita. Lai response mai lona nganga in a positive context of the kingdom. O lai fai maile lona nganga, yes master, I will worship the Lord of Lords and the King of Kings. O te vivi ai le tua. Ia fala fa ia kuanganga vivi le tua fa mai o. O mea uma o te tonu o amea. O amea o te tonu ia tia. Ia ngai sa idi mai nana. Nanga leso sui. Fa mai. O ala mea i te tonu o le nganga. What's in your soul? Fainga tai ona si o lima i leli. Aleluia. O se lotu.
ke le alu le ko te loko. Ile langi se lotu. Tau whai au, le ai. Te tua oi malau wha masinonga. But the word comes from the mouth of the apostle will feed your soul. So you know. Amen. Hallelujah. Tala noa tu tāwita ilo nanga mai. Awa fo ina i rei. Hallelujah. Iai se me. Hallelujah. E ngalo o ana me alofa. Langa desu sue. Hallelujah. Ua e si o mai au ia uluma mautua. Wale maa ngai ole. On mol tangata iai le li. E mala malama i le li. Toi fia ngai. Whiara rua i luma le tua. Manofo i luma le tua. O mai na te si o. Hallelujah. Ai alta na pe ona tala no atu. E o fa salamu selau fa lima me o tau salamu selau lima sfuru. Pau ale o fa ma lo si le mai vivi i le tua. Vivi i le tua. Aisa, leanga le leile calling yo lo fa vi inga la langi ngai. Aisa, lango le langi o vi inga le tua le fa mai ai. Ngai ke wa masawa ku malo fa pe ke la ku le langi te fa vi inga. Se ye oki nga fa ida. Pe an sa ngo pastor. Sorry yasi me ka ko tuluma. Amen. A fai nei lau vi inga ina ia malia le fina ngalo le tua i lau vi inga. Leanga a tu de tai tai mai le tu i le mamalu le tua. Awe te tui luma o to lua, awe te tui luma lau whaiwhi au, awe te tui luma o tari tonunga, a e tua le te iai. Le te tua i malau matau i le tua. Aisea, langa whai unga le tusiri ngā whai mai e whaasanga le ona fufonga i le tangata ami o tonu. Amen. Hallelujah. O le point lona wha ona tolu. Ia whate le umi ai le whaime. Langa o tamaiti o whasa lele matai vave. Tamaiti o le matai vave. Amen. O le tangata e fia e whaalango i le tua. Every decision making, it's all from God. E le o sovale a, paual menga o sovale e kama. O le kaiminga le alwa i langa wala winga. Vai a koe le kaua, e vea koe anu lau fai peste a le whakanga kau koko. Hallelujah. E vai a koe alo ke unga whansa, a le kau koko. Hallelujah. Pau ale le taimina uroa atuai. Ia ua whaasanga i le toa sao le li. O le taimina le adu e whaatau nu ulona walawina. Waki kilo i foi oi, mea whala isi ai. Amen. Whamalosi a tātou. Ngā ngalo ai lau kama. E kako kama. Ngā ngalo i a tāwita. Lai, whaasanga mai lunu ta malama lelei. Aisea, langa e whaiama testa tātou. Le foi sisi la mai pisu whafonga mai apostolo langa e whiarwa i foi ia. Amen. Le foi te sawa ui ngā wa. Ia, testa tātou. Ai whai mai ia e alu malo wala awina. Ua wala awina ai oe. Toi fo i mai. Aua le alu e atiafi. Ala tu no masi. Hallelujah. Ai whai mai o le tāwita o tangata e whaalango lango i le atua. Hallelujah. O vai atu oka se tele o me whaalango lango i tāwita i le atua. Hallelujah. Le se whaafita au di e tele pela i titi. I le sila tāwita i le maftanga ia ma le atua. Amene. Ngai le Samuelu ngai mo sufiku ngai o Tomasani. Le fasinga kodiaka i le se menga. Ngai alu avele. Sangwisi ya kama e duaku lai. Hallelujah. Leanga na whaalongo leo tangata e whaalango lango i le tua. E iai le me te tau ona whai. O le tangata wa iate ia le tua. Me ia laku roa whai. I le whape asau. Pifo i le kala ngoa mai ia hau he mai. A e alu i pese ke laku i pese. A laku a leifat ke unga falsa. Alu ke falsa. Alu iai langa o ngā duenga le tua. Ngā dua koe whai si mea wakunga la. O ngā duenga le tua. Alu e whai. O le whakatu mai o leila si o mai vanga le ilo whai mea. Doesn't work like that in David. O mai ngā ruakua maulu aku i kalanga la wari matua ia whai mai a. Hei, whekeri. Ia la el me mano a mai la le pekolminga. Mai ele i whao la inga le. Filisikia le la o le koke la lafi. Ia kama ia oko kain kama. Leng whai koe whao e whai matupu ai. Oie, whao se kupu ai saure solo. Wai atu ia ile whai tau langa fo lele. Mi mika leo Samuelu vea ku ngā sawa wari mai pe ole.
Fai o le au le lei king o le lei, ai koe popoko u mea kau. Nah, it doesn't work. Mai no, o te vaai le loto. Ua uma mai tama, le ai, tama lale, ai ngamu i ore. Mai aru sisi au mai, wa kaung whakaere kamanga. Whakaere lea, le nganga pa ia o le tua whawina. Hallelujah, ona toi ave le ia le whapenga umalo, ave kukongo pusa koi kioaka. No, ngā uma foi koe kuri o, koe ka, alo e whaire. Le ai, te whaola ina loa, au ni e whapewa, na whai loa lau mori maule, whai mai wa ave o Yesu mari ma whaola, o le tau tinonga le, e te tau na whai mai lo loto. Ua tau tino mai lo loto, whaaleo i lo ngutu, o na e aru le whai lo walawina. Le lai whaasanga, you can't ignore turbulence in life. E le ma whai ona e, alat whape oi lea, lea iawi o, langa lai whai me vanga lau kala, no aru iai. Langa foi o le ola o tuai le ola i leisi. O le manongi o le ola. No inga, ia iate o le manongi le. Peke fiu e uma mai whaku sau ai le leilo mangongi. Na. Peke fiu foi e ke ka ele ma uma mai e shampoo ma. Sand soap po le lava le. No. Ai a ele ta ele le whaunga le nganga o le tua. Ua iate oe e te alu e le whailanga luenga le tua ina ua e whaola ina. Ma e talia le ria fai mali mfaola. E te le langona ina la le langona le na. Amene, ma ne ye ye le. O tama ino fonofo ai ala kuda vai mai. O la le me maua le. Ke le lokala la wari ia. Ngafi alwa ka vika e whakingo e ngoma stawi. E le ipopole fo i la finger kup. Me mudi mea nga. No. Ele au ke loku mai e sau so korua. Ai sau mo mo fa la ingan so ele so korua. Langa ke roi ma abel fanga wole ku la kau kala kusi. Na langa va ai ku roi fanga wole ku ai. E fanga wo kangaka wa au le kele nga ole yai ma ku wale fanga kangaka ma ba ku fanga wole tu. Ngai tu si va pa yo tu. Ave mai ta vita mai. Lani me ai mo kangaka pa. Closer i the case. The city i le tino. Lang foi o le tino le ai la lafi au ka for ku au ko ke lafi au ka for ku tai ala no hallelujah pole ale mamalu o to tama a to la lafi e le se nga duenga fai ya o le le wingol ta to nga duenga ala la lafi kala ngor ku amen ave ka ya mai sa va dia ska mai ma aya o te alu atu i ate oe male. Ai le suafa o le atua soifua. Aleluia. O a whaafita auri, o a whaafong so fo i le whaafai upuma. Ai ala na launga so o na tātou te le i whaia. Tātou te whaia loa, a matana, develop le, langona fau le male a nganga o le atua i ate oe. Aleluia. Ia e whaafewhera. Le a inga lale wa awakot ki a polo i o. O a ami le kama ave uma i o. Mea uma ma, wakoi whawhinga, mea ke akai. Se i ave fo inga whawhinga, e a wakoi makamiki. A wakoi makamalolo ianga momoe. Ina ua o maia me leka malato wosu whaia le. Na o le ma ave. Ave uma tu e watu ai male a kopau. Koe a wakoi malato oa male lato tamau a inga. Ave me whesida ka vika i le tua. Ke alu e whai. Ele kuadu. Hallelujah. Ngadu lele ta vita tau le tau e koe a mai uma. Ele a mai fo inga whafinge. Na mai uma to ina male lo matua. La la ngadu e ngafai. Alu e mai lo a inga i le tua. Alu e mai lo a inga i le tua. Po la po fe la me ave ye le tia polo lo a inga po fe me fe ave ai. Ai tu ilu mo le tua soifua. My fayatu le tua, yes, me and my families will honor you. E yail farsai fa yele vala awe u yailo ai. Amen. Langa fa ile ma fa lave lau savadinga. I'm the example. Langa fa ma fa lave lau savadinga. Amen. Ia ai le ai se tio langa fa mai alu watu Yesu. Ai le Italia ilo na ai. Ai na oe na lato yai le fato tua. Ma lato iloa le li.
na lātou talia o ia. No winga, i le o ainga umai whapea. Hallelujah. Decision making, it's up to them. Ale upu ale atua. Whai mai ale upu moni o the truth that set you free. Hallelujah. Whai mai ale upu ale e iei le sa o le tonga. Amen. Male whamalosi muni muri. Ma se points muni muri. Mai o le tangata fo i leo tāvita. E whitari ai male atua. E tala noa male atua. Na te iloa na tō fia i le atua i le i whanau mai. Hallelujah. A whai taune i aire whai ungare. Ole salam ole na. Ile mele whai upo suto mai awa sa ia te oeo umana tunatu na eu fiufi ia te au ile manava o lo utina. Mai vai lai le whanga uru kama ala ua wakua i ngale a ao le tua. O lai le whana ure tama wa tu waile a ao le tua. Mai o tivivi i atu i ate oe wana whai au e ala i ona matautia ma ofo tele ai o mea na e whaia o mea mana ia. Hallelujah. Whai mai lo male whai upasfuri ma e le i lilo lo utino i ate oe ina ua whaia au ile mea lilo ina ua saunia au ile mea loto ile lalolangi. Talking about the relationship ai le whanau le tama. O lai tala noa i le taimi pei ona whai maile. Le tala ale atua ia Yeremia na ou. Loa oe le whaia oe lau tamama lau tina. Na ou wala wina oe te le whanau. Na ou tō fia whai oe whai ma perfecta. Amene. No winga. Sai ai le atua i le savadinga le. Amene. Hallelujah. Senemi. Wai mai na sila mai leo o ufonga. I lau tino umalava. Ina o afofua. Ua tusia foi umalava i lau tusi. Ale tātou titala noa i la fiompa i ale atua. Tusia ai le finangalo le atua. Hallelujah. Ana ia tusia ngā ruenga nei. Ia le matau pasu tolu nei whai upa mai. Ua o maua tā vita. Le atali o Yese o le tangata e tusa malo unei loto. Na te whaia o mea umalava o te manao i ai. O upu wha ama whanawhana ia Paulo i le ekalesia i Antioka i Pisika. I le lamalanga inu ese. Amene na wha ama whanawhana i Paulo. Mai wa o maua le atali o Yese. Hallelujah. Ai whai mai tā vita i le lausalamo. Mai le tua paua leo le mea o te nau. Ia ia o nofo i o ruma. I aso uma o lo uola. O te fia nofo i o ruma. Hallelujah. Ai sea. Leanga o le tama. E whaatua tua ia e ia le atua. Na iei lona whaatua tuanga i le atua. Hallelujah. O le loto le tama leo tāvita. Pei ona launga ina i taimi uma. O lona loto lea awane i tau mamau o ia ma le atua. Na o le taimi na ngasalai. E lei whai mai tāvita wha ngalo mai au. Whai mai tāvita le atua. Wa o se whau mai lo. Whau mai se loto fau i atea. Li liu tāvita ma mai ua. Le atua whai te manao i se loto fau. Hallelujah. Le nei tai au ma le nei tū lao le aso le whanau o le atua. Hallelujah. He mai whai upa lufu toru le atuae ia esu e mai i ateau. Ma ia esi la fia lo loto. Tofo mai i ateau. Ma ia esi la fia umana tunatunga. Hallelujah. Hallelujah. Whai mai lo mal whai unga. Whai mai le tātou. Ma ia esi la fia ia teau wala e tinga ai. Ma e taita ina mai au i ala o le whaavavau. Amene. Mana o tā vita i oia. Mana o tā vita i le atua. Ina ia haula na tala inga i le ola e whaavavau. Amene i le ha. Lai tala noa tā vita i le whaoratanga reri. Lai tala noa langa o le lala au na tupu mai i le ainga o tā vita. Le tāte ai. Hallelujah. Yesu keriso le na fio mai. Se isu e lou loto ma lou loto. E ale le ngā ruenga lilo alo na nganga nei le Ioane sufa whai mai. Yesu o te alu ai au ina mai le nganga. Se isu e i atu oe i le wha masinonga.
I le ami o tonu. Hallelujah. Lai mana o le tua sa ili mai lo na nganga lea. Fele me o yai lo soifua ma lo wola. Pe la tala noa mai ia tau. E su e mai le tua. I lo wolanga. Po fea o fasanga yai. Fele me o tuai. Ia o fa mua le tua. Aisea. Langa e su e tatou e le li le tatou a mio. Ile me tatou te anga yai. Tatou te whaafsanga yai. Hallelujah. Whaaftaitele mo le avanoa I lau sunga. Langa o leo la tanga leo le whao la tanga keriso. A le whai mai. Na o lea e whaatotua na fio mai. Ina ia le whano se tasi. E whaatotua ia tei. O me fwoi le whai mai tavita I le tua. Su e mai au I tu tonu. Hallelujah. Ina ia awane ia o whano. Ia o wo leo la e whaavavau. Amen. E ui ia ina whai mai le ia le. Ua o maua tavita. E le I tu ua I le ngādu e ngā whai a tavita. Po le alo tātou ola I le whao la tanga. E le umalo tā ola whaatua tua I le tua. Tāte tū mau aisa. E su e mai le tua I melo loto. O lona malo. Ina ia tau nuu lona fina ngalo. Whao la ina oe. Whao la ina oe. Whao la ina hao. Aisa. E le atore langi pea e le iai. Amen. Ea ua whai ele nei moni mau. Ile suafa pele o Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. E ala whai lau te talo. I ana tu ina atu lea. Hallelujah. Whaftaita maa. Whaftai lau whetalai mai le nei tai au. Whaalonga fo ima. Whaonga ina lo wangangai. Whai ma ave whi awa lau tala le leimo I matou. Le tua. Ngalu e ia wa umana ngā ruenga le tangata. Ai tu atu le ngā ruenga lilo alo wanganga. Suoto sinai loto ma nganga o I latou wa whaafonga e maise lau mea whai ngā ruenga le nei tai au. Tau lawa la mātou te talo le tua. E whai alo fina ngalo ele o mātou loto. Whamanuia le sunga le apostolo ma le whatua ma le no whaalo le no whaato o le ngā ruenga. Whamanuia I tutono le nei whale le tua. Ia whai ma whale o whangai manulele ma iai uma I lātou e o mai. Lātou te fia maua lau o la tanga. Ai tu mau le whatau wa aile mea whainga ruenga wa e whangai na le nei tau. Ona o Yesu. Amen e ma amene. Tu nātu lau sunga le.